aiga mwekesi Kinyangweso Nyamatuta village Kitutu chache unatuikirega nindo cho tugete binte binge abaroga nsinyoni sana kinyoni echi ninchianchete abona aroche tigangira n'oboremi obo ase eng'encho rende bono egasi yabore nkaro tigangira n'oboremi obo mwancho murigalia Bwensoko TV naende nase entunda yende nkia kwireli bagirigalia bene gukwarira nasomero rito oboremi netugo uyogo wocherekeli sikuria Jumaine chinsa nibere cha marogoba goika chinsa isatu neli sikuria rero mwancho murigalia asimarogobe yigani gotwa tari kasenka yomugaka speaking Nyangweso sekinyoreke gakya Nyamatuta ewodi eyega ya Busero ebungene ya Kitutu cha South County ya Kisii aigo mwancho murigalia ndochikonya to kurigalia asobwagale nasobo ime obutugi bwe chinyoni echo mugaka speak anya kabaga gotuga senge yega yae na namono ndia chagete obutugi obwega bwae na ndingi anya kabaga gwikirania anamono gwetera obutugi obwe bwae bwe chinyoni echo turachikonya to kumanya asobwagale mono na ndatutebinga andake ngikelie ari obya bwae naboigo kereke mugerike bwatu obya bwae emechando elia anya kabaga gwetera go mwancho murigalia Bwensoko TV naketo tebinga isaranso ikonya kabaga gwisemia manya ko kwigokia nabo nyakabago kwimanya abito chikonya to koretera nche botambe ngo koretera murobere yigani ngo ngoro kopitual machine keroto tebinga Ensoko TV obroso bombo gusi aigano to korosera kerekemo anamona soborimi no botugi botambe egero nyakabago kumanya ayo muremi ayo mwana ogukino nyakabago korobulimi obiga umbolimi kyobiga na ndingikilyoga niryo nyakabago wikiranya obolimi bwa omugaga speak karibu sana ime Ensoko TV mbia mono naende obunabo obroso bombo gusi amina baki mbia mono totebi mugaga nene mono asubulimi oboiga bwao kero kuriye gochialia indi kwabo chagete naenda haningo inja samaria tangoro kwa nagotebi aburi tangane samaria tangoro ku speak Nyangweso aiga Nyamatuta bono oboremi obo bwane inachagete mwaka 2002 2002 bono ngachakira chimbate choro chichikona kobuge kwekwe na china chakirete nkarora rende tigankore kitiganchakire china chichitari gokuba abantu bantebeti kena chagete gotuga chimbate chi nabondo chicha chagete konga mafuna ake ngachangatiga ngachenji bono kena chenji ngachanga chenji chikurukuru nchiroro chiri chikobota igachi muntu akorona gutama na chiri chonga golepe etwani no muswa na chiri chondo na chenji chanjirie chiara nsukiria yake chiara nsomeri nyono abana ndoche mbuyande basi nande ngaichanga chenjia ande kerena chenjia ngaicha nande bono ebinto tokuruka chimbata nchire chimbata chike kusibi burunge na chiri chonga nande nkarago nande pea etwani no muswa na chiri chona sukirie na bondo chembwate nande ngaicha nande ngachenjia nande nkalenta chinkanga chirichio bono chirichio ne chinyoni umayete chioro sana lakini nde cha na chirichio no chimenyete na chirichio ni ntugete basi ngaichanga ruororo ngaichanga swabono chingoko ni chingoko na chirichio na bombwate tatiga bono chigoicha chirichio chiaranke abantu baguchikoraki bakonyenya mono nabo nyoro muntu abwata abageni oicha bwoyi 10 oicha bwoyi chingoko nyore 13 bono ndoche na bongendere to bugima buno bumorali mono sana omwaka speak anna mono kereto kwandire goro yobole migo no botugi ekeniga ndo wachakire miaka yetani ti 10 10 na ndo karanga chinyoni echiga auranya ko bakogo chaka gotuga ne chinkanga chimbata bata msinga ne chingoko ne chikurukuru anna mono nki wachakire tikilioro chinga kia kubige to moyo ogachaka obutukyo boiga wichinyoni echiga anna mono asinke yao egento kiambegete enachiete asegetarisa barabu bamenyete town ali tokuruka Nyangena nganyora batugete boneke nanyora batugete nkarora chire chingia muntu tari goikange nkarabona chinga chisese
chikurukuru kena nyorete chinga chisese nkararenta bono na bondo chiare gotenenia abantu muntu tari gocha nyore korugeita lazima akorangeri nyone kera bono chiko chikobeka magena mo chiko tindia kabisa buna chisese nyore sese teri goikangi nabo chikorore sese ngeni chiamanye yeteri yeito nabo chiko nyeminyoki sana bono nkarorende tigan tuge binte bono kera natuga chikurukuru echo ngaichanga tu ange miaka 3 iga nande ngaichanga chenji nande bono chimbata muzinga echinyoni echiga chiao nchiri chinyama nchiri chiamagena nande nchiro mna security gwatebire na ornamental birds baguchiro kaba ikinyanda ntobu echibuna chikurakuru ingiyokara gwatebete nga echiga ne chiamagena echiga ne chie ornamental isto gwatebire nga chigokoleka oborendi nabo igechinde chinyama asi chinyoni chiao tugete ao ne chikurakuru echiamagena nchirichi ase faida yo moligerio dirigerio soko TV chinga kune chiga ni chinya manchirichi naende inkikeli kwa re anmono gego korete robo itabule gora ke singenjo botambo bole mino botugi eganga yae nene ayubwe kunyaka bwo kwigenderia murari kwa boli riri swali riri sana igoro yo ye chinyamanero ne yamagena nero amo ne ye kolendo mochinero security ye ibuna basikali rende bono ekurakuru igero musikali omonene nenkonyete ngo sensiere sana nyore botuke gentekere giaetire bas tatiga bone gento giachete giankonyete mono igoro yo botuko gento genkonyete kabisa nembata muzinga embata muzinga gentero morario minto buna yaigwe gento iganywa ne sese yaetire isiko buke lazima ebuge buna yaigwe sese yaetire isiko rori na beko buga naende giachakire ko buga igosoka nabo konyora legenteke ngaongere isiko basi kinasokire nanyora chisese chingao chikona wetana na isika basi nembata muzinga eyibonere na kasembata erene na kasembata emba akambata ngali loko kali gakoro nembata muzinga kiri chonta 13000 ase epea etuani nomuso ne chimbata buronge loko na kiri chirange libumbiri ibere bono eye nyamero nganjete nembate ye loko ye ya kawaita eye nyenge ero nyama yaye na chio nganjete konyenya mono kiri choni nganjete konyenya mono tatiga bono rende gento nganjete kia magena ne chinkanga chinkango maete nkange kobeka magena 74 mwancho moligerelia ikinege ndekemo enkange kobeka magena 58 74 ngiyekere kobeka magana 74 mwaka bono egente kogera ekobeka toro chibono erine nyoni egotara ero bono nusiekera nobeke gwaya mesi ekoiruka yachikona koligie ndaye na inde egente kobekera magena mange ekobeke bige nebike magena make nechimbata muzinga echikobeka magena 13 16 lakini egotuma tuko yabeka the following day bono kobeka lige na linene egotuma lituko bona itingo nyara gokora kitingo nyara gokaranga na inde nkore kina inde rarire tatika bona nkangere kobeka 74 bona aro na bokonyora aria matangani na bokonyora nkona koria ayande na bikira chingoko chia turagi kero kwandero ya magena yiga ne nyama nabo igo twateba no bulendi bwechi nyoni chiao tugete watebere ngange kubeka magena 74 ne bwata se kubekira magena yiga icyaro watebere nabo ikuruka genda ndande kubekira ro gusine no begeta se chigo cha bekira magena yiga egero nyako bogo kumanyanga cha bekira magena gete tera ya dero terabeka na kyokora kwamanya chiane chinganga chiane chikobekira gisomuna chinganga chiane chikobekira gisomuna nyore bono ya ninkoira naboko nyora yabeki abungwana toro boika toiko naboko nyora yabeki ambasa mangane nde nyama enyama ngobekera magena ekurakuru security na whatever ne timbata muzinga ngoiga tora sege ndongero kingo kanyango kine gamna na ikiriga baude kurakuru tutaite muntu mobe angenere
ekikero kinoke maita singe nchamangana iyo borendi na kina otaje kurukuru obeke bune yanga imbaliri ero togotobo nigo nango chane yange imbaliri ga nanja gweti moro togo yeti moro nyore nincho monyene ena nabona nyetugete igo ekana nyete tiri tukelimo nkagenda kuoyie ndagira ngabeka chianga chingao ekere na kite na tolire ndagira igo ya minyogetie gansogi mogomo gime omongino no chete kominyoka kurumai gakanyitanga eka minyoki ngabe mogomo igo bono mogendi kerago che singe no butugi bwao gokora iga asenga yao onya tamaiti rojete gose weikomonda toka lazima umuntu atoka rangeri korugeita lazima umuntu arangeri korugeita mwancho murigelia wa ensoko chibyo bulemi nobo tugyo mwancho murigelia ne nsemeli 18 tangine katoko nyakoligelia igoro yobo tugi bwechinyoni twakone ro yechinkanka twakore ne chimbata batamzinga nabigo chinkoko chinde mwancho murigoro chinseme chiga cyumugaga speak no genda nakwerera anamono chinyoni echiga cyamagena chinyoni cyenyama nabigo chinyoni chiria ornamental birds so chire chikunya akaba chigo twenekelia oburende asenga anena muno bunabona iga ekurakure igo mwancho murigeria murubire tubutambe no guseme nabigo okumanya nabigo okogokya asobole melibo okora anamono kwemanya nabigo konya akaba gokwenekinga nkoigenderio libotambe oigwete nabakonia nabakolia nabigo nabo omwancho murigeria akunya akaba gakwigenderia igo mwancho murigeria ekero togenda kura chinseme chiga cyenya matuta ase ebunge ya kitutu cha South County ne ya Kisii muhaga speak inkyo montaga ni iri guchaka obotugi bwechinyoni iki aibwe komanya no gwachakirete omwaka w'ekirubire na ibere bono egento kibwene ta guchaka nyore kabwate egento tokuruka chingoko chiekeusi chikorarera na babwenere to achiche iramagena nyore na bono muna yembata mzingo maete limo ringani afakari na bago chicha na monerie limo singi 200 ogendo bekire ngoko magena 3 ekurarira 28 days matuko 28 bono kerata bwatie ningo yokogura chi pea bono keragura magena na bago ndo turagia okoraki ochakira ebichuchu ebi bono gachakire ebichuchu ebi igo igweto okorire kyonyorire mbata msinga basi naandika konyona ndije kurali naenda iche naenda gore amagene kurukuru amagene kurukuru elimo 150 na ara koreki na ara na bakubikira ngokonya amagene nyore 6 nyore 10 aro na bigo turagi wona bago chakubugi mabunga buno omwaka engendo ngero ntaite umwanchu murigeria amanya guchime batamzinge yega ekurakuru nembate ichiga otugeta sinke yawo nchiri koralira magena abo gose wika agora chiko engokeralira magena yega bono asinche ekerechi chiko nakobeka nimba chingoko chikeusi nche nkorusi engoko kie mbata musika kia ikiria magena nyore 3 yo kina nyore ngoko ikobeka yo nkonye ayaralira bone kare yararire yaturagia nandi nabekorinda kagwaita buna bichuchu byaye tatika bono abande mumbali bago icha bagora nyone bichuchu baira nandi kare bairire umaite nandi niche bagwa kare kisimi intagete na kirchi ambucheire na kingo karanyore chi custom echiro abungo ikadororo ngakyo gokoronyore chiro yao anamuno yebinte biga byonsi pime biga byabeire binge ebeskufi ya 10 ruguru asigito no dai dokora kende maybe muchando gite kwanyorero nyaka baga kweneki inche timbwati sida abantu bagoicha paka byabura abantu bagoicha mpaka byabura unabona ibi byarenge 31 bona inde mbatakana nkabate bono mbiyo bono ntaite na inche ntuge torochi bibiri chinene chiagotire bona inde ntaite nande chichake buya munabono yana ndi baroro bangakira batagite bichuchu na batabi bono igatimbwati tatigambono chia chakire kubeka magena nutigata chingoko enjiro chingoko chinyama ne chingoko chiamagena ne chiamagena chingoko chiamagena ne chingoko chia chichiko kenyechi nkioro chae no mutugi bwe chingoko usi chinyoni echiga asi chingoko chiamagena ne chingoko chia enyama ichinyama tobatele layers na broilers broilers bono echi chia chinyama
chiria chire inkobeka chira magena tatika nchiri korarera tatika bone gento chire buya echikobeka magena throughout bone kare cha bikira magena throughout maite ngo ichore kwao ni magena kwanyora nyoni ndagira kuruara gwachia tutaragenda so muntu makomo ngenda itura nyako bagokwerera ni muno ingi kali kwarira se chingo kechiga chia magena ose kwaro chikeroko chaki obutugi bwiga bwensi bwechinyoni chiao kira nyako bagego kwene keringa no chikonyora a breed mainga kindake beke ase kebusibuya kuri no mancho murigeria a breed ingiya maybe yechinkanga yechikura kuru yechingo kechiga chia magena chingo ko chinyama na bwigo nechibata mzinga nkikwaligiriti gose inkikeli nkwachite bose emibondo gose ngoya na mulekera sigetiga mwaso migoro yobutugiyo bwiga bwechinyoni echi aho gutugaga ina nakogenda kirasi kende na agete nchebwe kesabu nkara na rekore mobole mibwe chinyeni ngachankara bogachaka gonkongera buna managwa yago ichoma kiango boni kabichi yeche yasusana bono nkara tiganda chako bole mibwe chingoko bono ndocho bole mibwe chingoko barumbuya mongenderetie tatiga egento gitagego chakiangi sita nindagera ndaye nibata bakongusana buna yachite kamenta Achumo lile memana sana ino magaka speech na yeto na watu ya kigima kuras chinsemechi gagoro jobo tugi na bwigo bwechinyoni ao utamenyera ngo mwanchumo ligelia ekito kora na gosaya okora singa yao nige koko ikiranelia engelia yao ya kirali tukuna bwi Kenya yo kugenderia butambe asubu tugibwao no buri mibwao tetra genda somu tunakomwe konene nyirango mwanchumo ligelia aiga nabo kwenda kubwachumura biriga wetera chinsemo chitu chekerero chonsi na Facebook Ensoko TV omwancho maligalia Facebook Ensoko TV na bego YouTube Ensoko TV na bego chinsemo chonsi na X Ensoko TV na bego TikTok umuro biriga nore sokonyora kerekemo kilia onyekia wetire kwa banambeye mo kwanya kabogo kurigeria umuro biriga chinsemo chitu chekerero autoskaro mwancho maligalia ekegarna mange tubwate ko chinsemo chiga na mangora chikonya kabogo isemya ayo mosayo utakita ko chakia anamano butugi bwe chimbata butugi bwe chingo no butugi obose mkuru asomaga ka speaki oranya kabogo ko enekinga kubonyorole bonya kababo konya asokugenderia butambe asubutugi bwao bolio otaichokowa bogo chaka toskare kurana turaseka getari gatambo Eye Ensoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha
fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi, katika maeneo ya maonyesho. Ukiwa mjini Kisii, tunapatikana katika eneo la Mwembe kwenye jengo la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Wancho muligalia Wensoko TV na karibu sana asomero reto obarimi nobotugi ase chinga kichiga cyabonega ninde nomugoko usangama naye amangie kubwatikana nobotugi bwe chinyoni ao litsukurya rero tutunyaka bato kuligerelia asubagale chinyoni ao korwa amagana alichikobeka magana kyajega ngakira chikunyaka bogoko yamanya magana yenganganereri ekegari tsukurya rero turachikunyaka to kuligerelia chinkanga chibata mzinga ligel chimbata naboigo duchikunyaka bato kuligelia ekurakuru egere omwancho murigelia ntubwatu mugenito litkulia rero audio also omumanyi wekerengo kigoro ase myaka wetani 10 oyura chikunyaka bagago tumanya annemono amagena yega yechinyunichi ao na kya uturagirwa na kya kurendwa mbaka yanyakoba yekoba chingoko chinene gose nyoni chinene buna ekurakuru embata na wege epata mzinga na boigo chinkanga omwancho murigelia karibu sana ekere tokuchinganya tokurigelia igoro yokumanyanga ligane ligandiriri nerindiriri tara manento omwancho murigelia guchakira bonega gwiko moyo ekero okunya kabago kugendera kubwacho muribirega wetara senchera yekerero Facebook Ensoko TV, YouTube Ensoko TV, X Ensoko TV na bigo chinsemo chonsi chekerero na TikTok Ensoko TV egaro nyakabago kunyora omuribiriga asinchira yobwa agarekima omwancho muriga tara manenje Pethul Machine keretero no mogaka speak kuri sinseme chiga cha kitutu cha South Nyamatuta county ne yakisye ekero achikunyakabago tumanyo mogaka aigantu bwatamagena ao nindo chirigena linene nindo chirine nake nindo chamagena makepi anene mono asoboita bo murigelio turigeretie aina mono mulimi otaito gocha kyubolimi tweranga nene mono amagena yega ao trach kwenda ase okomanyanga ngakia magena yega akobekwa ngakia utragiwa mbaka achugwika chinyoni chabere chinene omuraria amagena ebunonya rochega nari tofauti amanenaro amakenaro nagasini ninkaro bono igonda guchakira serige neri embata mzinga abande baota una ndiri kobwatwa lakini chengo bwatande eneri embata mzinga nchibawodera ndiri kobwatwa na ndiri kobwatwa bono omaetekero obwatete amaguta gusobwatete nyama ige na ndiri goturagi lakini ncherende na bonko bwata ase nginjo maete tindakuna nyama tindakuna mafuta na bongo enda na rusia sia bekeire na boko nyore sese yaetire yarire na bonko rusia na beka ase kereti na agacha dizie uchikorarera namanya gukora ki namanya konyibekera yara yeliganeria bata mzinga nerie mbata mzinga nene nage kobwembata embata mzinga ere ntambe embata ere nyenge chiri chinkoro amagena lenga embata mzinga kobeka amagena munayega embata mzinga bunerie kobeka linenega igegwetaniri tukerimo mambi yaye yabeka ye kobeka lero onya yabeka lero nyuma 3 mambi jumaine teri kobeka matano yabeka ikokogendera yegutumeli tukerimo na bekobeka amagena ange 13 ekerira gerete buya yabeka amagena mpaka kianda
kwenda turasobogare eng'aki okoyetuga eng'aki egoturagigwa ligina rie bata mzinga aigana ndo mwancho murigaria ntubwate ligina linde nake kobwa eria bata mzinga use bata mzinga ine kurukuru bo bona nile kurakuru eria kurukuru toro chirwe ata matondo kurakuru nile bakuruka security security eria go suguna ni egento iga nere igo kumanyanga a difference usuko manyeta about eroro elige libwata matondo libwata matondo nande rili nake kubwerie yani rili kubwatie mbata mzinga ligo cherererie mbata mzinga magena linge kubeka yera na kubeka magena paka 24 mpaka 18 kubwati buniragite paka 16 era na kubeka kila lituko ere kubeka kila lituko ere kubeka kila lituko buni limbono ndero yabeka enelie kurako enelie kuroko mwancho muri nto tsunga to kurigerera nene mona sobwagare igoro ya ekurakuru amagena ekubeka matukarenga kubeka gusa matukarenga ekwera lya nyakabali goturagirwa na ndo burende bwe bicucu byae amatukarenga bikwera baka byakina byaba ekurakuru nene security twarokanga ornamental bad mwaka ga ganto bwatene ndigena linde ligochera na nderie erie kurakuru elibono ligochererie kurukuru eye ne ngoke litwate baye chinyama improved improved kienyeji improved kienyeji byakegima aigo mwancho murenga nende tubwate ligena linde ligochererie ekurakuru erie kurukuru enerie mbata enerie mbata na babwe kaini lakini wone elie likake na ndibwati matonto mono nerie kurukuru byakegima aiganto bwata kanda gasinini kawata matonta mangaki bas elibono elio murane elie enkanga ere kobeka throughout kila lituko enkanga ama asekeno ge okinyanda ndobe bakonyerokanga egine fall timanyetia bwana yebono elie enkanga elie enkanga ere kobeka magena 74 wa ere kobeka mange ekobeka kila lituko kila lituko na ntoro chikaraga kebono kikobeka kila lituko igo ekobeka elimo gose ekobeka mange elimo lituko igo asebede mwancho murige rugereti neli na lienkanga ekobeka elimo lituko amagena 58 74 asomo no Kenya ntobo mwancho murigere na ndo mugakantu bwataka genaga kiaga iga akanga kenyoni akabono akakanga kongari togoro kali ake ngonsunsuga kali ongurigere nje onguro onsunsuga na kwa kagena kae hakuna kwa kagena kae onsunsuga ya magena linge kubeka nabo rona beko beka magena nge 17 mpaka 15 nere kubeka kila lito ino sunsu ngaite amagena na raitu aligereire ndiro tu atigere ko eri nerie kegusi neli genali engoko ye kegusi maita bange bawa denga ndaite ligena lili kienyeji yona lili nyane eri neli nyane kienyeji anda ko mwanchu ko kulige kuruga ali nero utamane ti so taito korra ko yamagena mnaye no yabwat aye kegusi naro wow biamano mwanchu muligeria biamano sana to aligeria magena abu linenendro lina kendro lina nalikuli bwati mpaka like na nago tebya kururi tangani duchukunya to kurigere igro yechinyoni chiga na magana yega unanya kabaga kubekwa asoro mwanchu murigeria egertunya kabato kumanyanga ligene ligelie bata mzinga ngakiri kunya kabaliko likobekwa ngakiri guturagirwa matukalenga likoira na endekero ya turagigire bicucu ebiga amatukalenga bikwire bakabyanya bya bali ebinene na ndandake ebintu biri bikunya ko bigo tugwa mbiri byebiga mwancho murigelia egalsunya ko batokumanya annamona soboime na kioranya ko bagogochakia annamona nya goteto tuge kurakuru na ndamagena alenga oranya ko bagokwene kinga ngunya role ko ba gokobeka na ndenchira kioranya ko bagokuyabeka na ndamona maruire ayo kunya ko bagagwetera usaranya ko bagakwire chinyini chikache woteto gotuga na malioga alia aragani omugaga bono taito bono togenda soboime mono tuchakire ligene liga lia bata mzinga onye tindeba neli mbata mzinga mwancho malia neli embata mzinga elia nake kubwa embata ligene lia turagi usedi ya vekiru matukalenga likuira ekero
erarete usekero kunyebekere tase egere nyako bali guturagio Ndigenerie Embata Mzinga eliko ira matuko 27 27 days matuko 27 28 omanya konyesoki kurwegesera igona matuko 27 lakini 28 omanya konyesoki kurwegesera onyore bochuchu bwakoriki bwanyorire chinguru nikyo kobeko bochuchu bega bwaturagio ngakyo kobeka ekere bwaturagigwe tindigo nyesoki nenyina nko borusi nabo beke gesumu bone nyina nanye bwatoka eke nanye bwatokire nande yachaka yakurange metienyi 3 nande yachaka beka amagera bona yoko ye bwatoka yagende ebichuchu biri binabirenda inche bono inche buyeka nkorenta gento gete kabu yani mutungi yani getonga na bunime na bibeka biabero range matuka 3 kebia bereira matuka 3 namanya ko bia vaccine eroro yechimioro bone kana jiaire vaccine yechimioro bono nabia endagera bia chaka koragira suru bono bigotieno gotiena goko maambia nkoboka nabirusie getonga kerime bia chaka gokora bia chaka konywa mugaso chinyune chiga do kunya ko to kurigeria mase yemo tindagira chanchiri chichiga anamono bune bichuchu biga bia ligene liga mbwate bia turagi gobono lie Embata Mzinga tindagira chanchiri chi wone ndagira bia bichuchu bike bia kinire bigukina mbaka bibe bono Embata Mzinga chinene naende chiranya ko achikobeka amagena bono Embata Mzinga kare aturagirio bochuchu baada ya siku 3 ngochaka kochia chikimas chikimas unga ye chinkoko gosene ye chinkoko nerejo nere ende yonsi mete ngwana Rusia grovet ya grovet ngwana Rusia chikimas nerongo chire nerongo lendre bichuchu ebi Embata Mzinga na chaka kobia nkobia mutienyo yomo namanya kobirentera guruas Kuruasi bonero ngo bia chaka gokora kibia chaka gokina binge bigibi bigokore medina ndo mutienyi oyogo mutienyi o gatatu na chaka kobia starter bonere ko bibotia bia kina bwa bia kina bwa eba anemona se obutugyo bwa bichuchu biga amurire aona arora guchabi abwata Embata Mzinga chiga nakyo guchia amaliogo na ndandake maliogo kyayiga oranya ko bagotebye omwanchu murigelia nyako bagakomanyanga Embata Mzinga cyane bichuchu biga bya rwarire nchiragiteiga na eliogiriga nimbwento kopia egere tinyora sara asobutugyo bwa bwane guchi Embata Mzinga awo murari kwa boli riswalire ligiya bono ekere bichuchu bya turagi bono mune bya Embata Mzinga ngwenda ndande nagore lyogo likoro ku chiki formula chiki formula ndirororo liye bichuchu binde byonsi mbichibibe byengoko mbichibibe bye yani enyoni ende yonsi chiki formula kwenda kwagora kwa bibekera amache mambia kere kwa bokire amache ali kwa byetema igoro ogoitera nande kwa sibye gentokeria containeria nande kwa bibekera nande lyogo linde lingao nande byagendera konyi gato kina maliogo na arali yekegusio maithe nabagusitole na enchira egangaite nene na ensoko TV no kunyaka bagogosemya abagusi baitane muno abatugi osabalemi na bali bakoro botugi maliogo na arali yekegusi oranyaka bagogosemya omuntu aye ebichuchu biga Embata Mzinga egere binyako ba no mwale oburukania mache mbio murari okohoria ayeke gusita likobora ayeke gusio murari agentongere tobwate tokoroka mapopo amapopo aligo swageto sangani omugaka no omugaka go swagete no tabia nyone vaccine go swagete binto biria nabo konyora byakinira ndi bono byabeire bichingoko china nyore kubwata omugaka gose amata amapopo ari naro goswaga kwa bibekera biri arotoriko no gosibi gosorusie nande mambio chibekere ari nabo chikonyona matuka 3 ichi anyura matuka 3 basi gato Embata Mzinga chiakinire libakali ngana kiwoganiri andamuno asomondo gochaka egere atuge Embata Mzinga gose ni isano chiri agochakira gose neyemo gose nibere libakali ngana naki umusayi goto gochaka obutugi bwe Embata Mzinga aganirie egera chake obutugi bwe Embata Mzinga
aba libaga lirone linene litakeire chimbata mzinga onyore bono bune tairi yekira giteke gekorema onye barore gatigati nabo okonyora okoenda orimira ase gete amachi egento ge chimbata mzinga chitaite na machi bono muna ari boga iga bwone noroche instrument ase chigwa kironto amache chigwa kontimbo igo chiro serete swimming swimming ari ndo seti ari ngorete chisimiti satongarosi chisimiti satongorete ngachirose naende bono mostly ekere omaete kare chikobeka magena lazima chiatwara machi naende lazima chikorereki lazima chianyoranira ororo amachi omanyete amachi naro chianchete omanyete bono muna bono ekere chigosoa amachi ime naye no chikokoraki timaiti naki ndakebekeke gusi no chikorinanira yani rende chiachikonyora amagena aya chiachikonyora amagena aya chiakoraki aba fertile asa amachi ime iga amache ime naro no chikobekera amagena amache iga oikaba marabu gose amache yo kore wiki kwa bwasibi kwa beka mangao yeba gusto tutaragenda se chimbata je nimaite chiga chimbata musinge kine chimbata amache amachafu igo chimbata musinge je staita sa amacha marabu na aya marabu gose nyona amachafu nabo chikonywa tatigarende gotakirwa amacha amarabu asobole myobwega bwao wechibata mzinga tutaragenda chimbate nechikurakuru muchando kigueteire anamono gwetera amagena yaiga ndiro gwabegete chibata mzinga ya maybe akakubonsipi. I'm sorry to say that. Gose abaibi goseki michando kiri oranya ko bagokwerera egere omuntu gochaka manyenga ibintu ndiro mwenda kobeka ensemo yokulenda ngeme obokongu osama kongwa yegatachi kumbata kuchimutu gose maybe gose no musando norongoli musando toligota musando toyo ko tugete chimbata mzinga ne chimbata chiboronge musando tona ngoro ya toligota pro jiricho chikotiena macha machafu nande chiese chingoko chire echabweli no chingoko chikona gosera sera nchiri korwara so mechandikili andimono gwetere ase mechandere mbata mzinga se sidere no gokinie bichuchu ebichuchu gokina egasi nero ase ngencho onyore gwachire gotaro bitige bitare isiko omate bire bienge embura bune gotwa yegotinda chiransa ubi yani embura ge gotonye muntu tayo kobibeka okibigamia okobirusia isiko bibeke gesumu imbigo tobo so muri myotaito gochako musayo taito gochako butige bata mzinga mutebi yangungikirie akaniirie mbaka atige bata mzinga igana ende ebe oboita sale bone gento murario minto ndagotebie oyo tagete gochaka igoro ye chimbata mzinga abwenere tara rosi gesumu ekera rosi gesumu akore amanya konyora asi chigo isiberia kera nyora asi chigo isiberia bono rori tigachake gotuga chimbata mzinga ebinto bibere mona asi chiko igama na ase chigo isiberia asi chigo isiberia asi chiko igama amacha tariko bona Weke mama ncho moligelia Wensoko TV bo nobole mebwe bata mzinga mula tonya ka watoko erra subwagale no mogaka speak ola sinse mechiga elineri gena bata mzingo mwancho moligelia na hote binganto chikoligele chinyoni ola sinse mechiga eliko manyanga anamono chinyoni echiga obutugi bwa emboro byo boiga nabo igobolendi bwa magena bwa emboro byo boiga nabo igobolendi bwa bichuchu bya emboro byo boiga no kwanya ka boko kwerra ngiga nsengo wanyako bako gwisemia wetera obutugi bwe bata mzinga omugaka bono ligene elie bata mzinga ko ni ora magena yega magena ayango ichande nawo ni abantu mbale bagotaka nko baonerie limo msingi 200 ege ligene elio 200 embata mzinga tuliko rusi tuliko comment tindiko rusi tindiko comment yewa ligene lingolie gulire kawaita abantu batano bakulirigene elimo umateri kobota buna mandasi ige lili mbongire abantu batano na umoko igoto iliko bota buna mandasi iliko bota buna obuswa mandasi mato moto naro kumeti tukabwatirige na linane ainata bono ngolie gulire byakema magaka ndaituskangega na ntonya kaboto konyora ligene limo Elie bata mzinga twarakora nelie kurukuru abone nelie kurakuru nelie kora nelie twateba ya security bono elie kolendo muche utari kobeka yanga mbali nere mwancho moligelia nelie kurakuru nelie kurakuru na nelie kurakuru ndibwate shape yae ndibwate chikara chia yegeteiga ya matonto mugaka kurakuru
magena alenge kubeka ekobeka magena 16 mpaka 24 mutukalenge gukora yaturege bicucu byaye nero na benge mbata musingeri twaeresera ko ritangani nere kubeka ekorarira matuko 27 Porendi bwaye yakora matuko 27 yaturegere bicucu biga porendi bwe bicucu bya bata bye kurakuru mburo byo bwiga oborendi bwe kurukuru muralia gocha kurenda bibyoke ne party ase ngencho ekere yaturagiriga ama metienye tato bitari gota chance mbiri gota chance bukendo yani mbiri go soka isi weko beka segete uko beke sumu metienye tato ngi yakogera biko beko wono ase ngencho mbiri gota kabukendo usena ase ngencho konyora bire bitambe igo bigo karabe bire echi binge chikonga mbiri gotaka yani bukendo biri byombi bwate challenge yenene ine ronda itoto erre egere omwancho murigelio turigere tinande gete guchaka obutukio bwa gwechikura kuru wetera aselige neriga anya ko bagako manyangi kiriaga ni ria chikunya ko bagako koregere obutukio bwa bwaye obubujana ndi bunyako boko mokonya butukio bwa biro boko ngwe bichuchu ebiga obuno boko ebichuchu bya kindre matkalenga bigokora bya kina bya bachikura kuru chinene bono chikurwa kurwo icho ekere byaturagirwe nabo bigokore mitienyi 6 byachaga kubeka na ndamagena mitienyi 6 kero ngurikiriria se obutuki bwao gwechikura kuru kero chire chinga chingoko chingoko chiakina chanya gukina make mitienyi 6 mitienyi renga bigokora byancha korekana enchireliye kura kuru korekana omwanchu murigena chikunya kabwa kuyeregere emitienyi 3 kebya kore emitienyi 3 ori nko bigora byachaka gutara bono ne chingi nabo ne chingoko yeba byake mu mwanchu murigere byaturagirwe byakine byabere chikura kuru chinene oko ni chinde gose ogutuka chonsi ya nkonya nabono konye mbwate bichuchu 31 31 nao ni bono ntigaritie bichuchu 7 bono bege tomo kisane kyari wande binga oburendi bwae nobokong ekonye bigo mondo taito gochaka oburendi obutuki bwe chikura kuru nobokong abe tayari kumanyenga weka bomo lazima bomokongere samangana indagera na malioka yayiga chikwago karuto ngo sangere bata mzinga ntonyaranga maliogo naro ogochia egere nchinyorobo amaruire egere sinyango bachigukina chinyako bachigukoretera obwaitabulia oganiti buna molemi wechikura kuru maliogo ki nale kando na haliande nyoni chinde chiko mune bata mzinga ya maliogo tayo kando chiki formula na ronkogora na ne vaccine vaccine nero kina chiaire wono buna obuchuchu buna wataina bwate 31 vaccine na chietelimo pata ya miezi 3 ngachiamba kabono igabono paka chiabire chinene yebana ngabono nilieke usingo na uswaga na gochia igo mwaroli no mugaka na matama popo ngokorali mere yebana wanchu mune to wate binga ga igano gweseme na kwemanya aya to bwati beso kwana kure lyogo okwe bichuche biga bichikura kuru kweguro mugakanoro amato ya mapopo nabo ne bitungu ne tiarire nyora kubwata na boso waga wasangana kwachia okobeka mache imya tiana ya muchando toy muno tezo chako butuki bwechikura kuru watebere no bokongu na inde no bokongu nkikiri ora musegete egento nda musegete mburi bokongu mono koremereretie omanyete na bogo chaka buna nkogotebia lakini ayo nyore ryo ndikarori ekehusina inde omanyete gwetania iriria era muntu tokomanya byonse muntu tokomanya byonse wono na boko nyora na inde ayenuka bwate mosemionde agotebi na inde biego sino amauga na bogokora ayo nyona inde kwambui yeba ligene ligane bune libata mzinga ukarangulire eline lie kurukuru ngokarangulire lakini rende elindi na lironko botalire tatige gento gekobota mono ni nyama kubwalirigena omwanchu murigere nabulie inyama yekura kurungulie gwere inyama yekuru nere gwanza yani umaite no nyone ye nguruwe nere gwanza umaite nguruwe kere 600 kilo ye koba 600 mizini
Ye kurukuru. Iye nyama ekiro ye kurakuru. Ye kurukuru ere igoro kubwa ye nguruwe. Ye nguruwe ne rtubwate ere expensive. Lakini ye kurukuru ne nyetaneti. Kingo kina wando ngote bale obunyenyi bwae ase omonto oli otaite kwenda gokora obotugi nabo igachi konyenye kurakuru yiga no bokongu una mogaka kwanya kaboko kwene kinga kwatugire chikurakuru echiga sama tukatali amaki erango mwanchu murigereria oli otaite maybe ogwerire kurakuru yiga ataite ochikonyenyera abageni bae kurende nje naye kuyochi kogorwegero monda chikonyenyerwa erango mwanchu murigereria gwen Soko TV omorobere itago bari mino botugi anamono obunyenyi bwae naki ekurakuru ekonyenyo because bata mzingero ni maite kawaida ekonyenyo unengoko omuraria abantu abange bagotabuna eguruguru okonyekemba riri okonye pima buno bota ya eguruguru ongotebi omwana bwate eguruguru erinyenya akobwata onyenya bunengoko egento gioka totari kori no motwe amo na magoro inkegera motari kori omotwe ya omotwe oritingori oronyore ninche amo nembata musinga tingoli motwe nembata boronge tingoli motwe aseki bona aseki asenginje torikieni munengoko torikieni munengoko yake bomba jo maligereria ayonsi niko konyanyora imeyen Soko TV botambu boroso bomogusi ngaikwa nganyora bunayiga ngaikwa nganyora magena bunayiga ngaikwa nganyora bosemi no boiga onye tali kurigereria Soko TV botambe oboroso obomogusi tochikonya utokere nande gochime anamono yore botugi bwe chinganga nabigo obotugi bwe chimbata twakorere umwancho mo ligereria osoma kaigoro yobotugi bwe chikura kuru wateberenga nkwansere lakini tali kuri gumotu tokonde gore mangana yoborindi nande gwatebanga andake omonto begete yange mbaliri taikangne kurakuru yiga kyo sigeto mwancho murigerio otaite gokora obotugi bwe kurakuru nande amanyenga oborindi bwae mbuli bworore gomna gwateba nande nkikiriaga niri bagali nene agotugira chikurakuru echiga chikurukura chiricho nchibwati botugi bokong'wa ase ribaga chiricho nabo chinga chingoko chiricho nabo korosinywa ne Gesumu nabo gotugira ime nabo chikobeka magena ime lakini rende kero tugerete isiko omaite nabo onyoreria irukire yachire kobekera kwa bande amagena lakini asinche bono ninche noche nimbete waya mesi nchiri ko iruka nche chingoko chiane chionsi pipaka chimbata muzinga kire gente ichi chinyoni chindeta no chikobekera gesona kumwane igazi ndoseti asi chikobekera machando kyo likurakuru yagwete hiri ikegere ne ya security andaka bagene banya gochenge yao bamnyokigwe umuntu abegete yange mbalita kama ito sekurakuru ne kale gaiga machando kili wete iraso butigwe kurakuru omaite nyone nayo murarie kere gwacha nabona yo nuroche no ere maegao omaite eroche yo no mogeni omaite bona yeko na kugunkwara bona yeko na kugunkwara nabo mogeni ago chata na ki kente ngita bono nabo mwana ngo tebi mwana mogeni nara bungo yo no gukwana ogendo mosereria eke okoraki oswa ngego ere kugunkwara kugunkwara mbora eko na ko bona ere ndeto omuchi tetageti monta aso yebana chinganga negatie chinyoni chinganga chikobeka magana 74 matukale ngare gukora yaturagia ebichuchu enkanga nero nabego turagi buna chi embata muzinga ne kurukuru ne nkanga nabo chiko turagi mama tuko 27 nabo chiko turagi oborendi bwa emburu byo boiga bwe bichuchu byenkanga enkanga ero murario minto agachuchu kaye kobeka egoturagia akagena kaye ngwaka akagena nagake nagake na kwaka yani akagena kana kwaka akenkanga omurario minto kare yaturagiria agachuchu yani agachuchu kagana kanyoni akage bono omurario minto kare yaturagiriga nabe gukora matuko nero matuko 28 namanya konyirusia gesera nero tindigo na gotigira ngoke yani enginetari tatiga most rimone gentonko beka enkobekera chingoko chiaturagi igamagena yenkanga okobekera chingoko chigoturagi ngo nana kobekera engine enyene turagi enkanga asiki ase ngencho ekobeka magena omaetonye tigira magena 74 okonyoraria matangani asale
asalikire bone kubeka magina 10 osege goikia magina 15 na bekire ngoko na inde yene ngoko ngoko mbwate se 13 cheke usiji korale bono lirije ngoko na inde yabekira magina na inde lirije tatu korale na nanye bekire na inde ye nkanga ngoko ko irama tukemeronge bere nelimo matuka meronge ngake goma ya manyanga ya mentre wike ya mutu ekira mutu omaeto muraria engoko kia etarachurige chuchu tekorugesera chingoke chiane igongo chibekera magina nyore gatatu matuko igo mwete go cheyaira matuko 63 nabo ngobekera ngoko ya go chakirete sab ngwake sab kende kyanse kelia gokora goiko wake sab nande nkorika buna ya nabekera ngoko iga nkorika ego cha guturagie tare 13 na rika okonye balira matuka mirongo ibere na tana bire nande buna ya buna magera matuka yetania igo namanyire igeneri ndigo cha guturagie na koraki bono nari rusio igo buna ngoko igo narongo kubali ngoku nkanga narago kuba ndindiro litari gokuba yeba ndari murigeria oboseme bonse epi nokonyora ime yomurubiri bwoburemi netugo ime yensoko TV mwa yemuno sana twasomera mange na inde ntukunyaka otogokoro maita gosoma karuko gokogendera kera lituko na inde ntuchenkero kende turigeri na inde obulimi karibu asomolimi usomutugi utaito gochaka bono go butugi bwekinyine kiga cyonsi epi aselinga nabirega motebya ngo musayo utaito gochaka butugi bwekinyine kiga ncheye ntonda tebya basaye baminto kasite yande siku isi egente kenene obulimi bwabwire bono ncheye ntonda tebya umuraria abantu baminto tiga batuge chinyoni batuge kerenyoni asenginjo kerenyoni ekero gotuge nyoni yemo unde naro gochana ndonyore kurukuru ondo ichonyore nkanga dibagari ngogore nkanga gore kurukuru ncherende nto murari minto ndateba bana ba minto bali bantegerete koru ensoko TV oboremi mbobwete keregento yebana oboremi nabwo yebana uyekegema mwancho muriga kwigwerere korasoma ga speak ko sinseme chiga tutoria mange kyageran twaingonya wachinga kinane ngoli twalinga mankorende nyeranga tari omoire no nto chitwira na chinseme chiga tuchikunyaka otokora nkikelikena nago chagokora osako agokora asama tukae akera lituko aso kwirigelia ngeria ya buna botambe tomo chakobwache murabiri bwoberemi netuko na nchepethwal machini kali tukuria Jumaine chinsa nibero ika chinsa isato chabutuko miamano sana mwaka mbiyamano na ndio twakoniria